Emyr nos fori yn siarad yn bersonol yn Aberystwyth gyda'r myfyrwyr Cymraeg. Mae'n siarad mewn digwyddiad efengylu, felly ni'n cofio yn arbennig am hynny. Ac yna nos Fawrth Cwrdd fan hyn am 7:15, dydd Mercher paned o sgwrs, dydd Gwener ac yna clybiau'r plant gyda'r nos. A mae Castel y Mis yn mynd at Wycliffe, cyfieithwyr y Beibl. Just y gwyliau capel, wythnos i fori, os chi gallu dod yna, os wnewch chi plis ymateb i'r neges sydd ar y WhatsApp ynglyn â hynny, fel bod ni'n gwybod yn niferoedd. Os dwi'n mynd, bydd Rodri Glen arwen i'n y 2 oedfa y Sul nesaf. Wel, yn braint ni nawr i gael dod at yr arglwydd yw addoli. Fe ni'n gwneud y mwyaf o'r cyfle hyn sydd gyda ni a ni'n gwneud hynny y troi ato fe mewn gweddi. Yn diolch yn fawr bod cyfle gyda ni heno a rhyddid gyda ni i ddod ynghyd i'th addoli di, i wrando ar dy air di. Arglwydd ni'n meddwl mae'r hyn wnaethon ni glywed a Crist yn adfer person byddar. O Dduw, ni'n gwybod mewn gwirionedd dyna sydd angen arna ni heno. Mor hawdd yw bod yn y lle iawn ac eto ddim clywed dim byd. Arglwydd yn gweddio a bydden ni'n clywed eiriau di heno. A bydden ni'n ymwybodol wrth ni glywed y gair yn cael ei darllen ac yna'n cael ei esbonio. Mae ti sy'n siarad. A bydden ni'n ymwybodol bod ysbryd di yn gweithio yn y fath fodd, fel bod ni'n ymwybodol bod ti'n siarad yn bersonol gyda ni. O Dduw, ni eisiau clywed y lais di. Ni eisiau clywed dy eiriau di. A roedd ni'n gwybod pam hynny'n digwydd bod ofon di a thristwch yn tragwyddol colli y lle. Felly arglwydd, llefara yn ei heno, ymweld yn ni os gwyl di fod yn dda, a byddai'r cyfan oll mwyn clod a gogoniant i'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Yn yr Hen Testament mae Jacob yn cael breuddwyd yn dydy, a mae'n gweld ysgol yn ymestyn o'r ddeiar i'r nefoedd. Ac yn y Testament Newydd, ni'n dod i ddeall mae'r ysgol yna yw'r arglwydd Iesu Grist. A mae Iesu'n dweud amdano fe ei hun yn dydy, mae fe yw y ffordd. Fe yw'r ffordd y gwirionedd ar bywyd. Nid oes neb yn dod at y tad. Yr unig ffordd i ddod at Dduw yw trwyddo fe. Dyna ni'n mynd i fod yn meddwl am ychydig heno ac yn sicr yn yr emyn gyntaf yma. Rhif 133. Ffordd newydd wnaed gan Iesu Grist. I basio heibio i uffern drist. Wedi ei phalmantu ganddo ef o ganol byd i ganol nef. Agorodd ef yn lled y pen, holl eiraidd byrth y nefoedd wen. Mae rhyddid yw gariadau ef i mewn i holl drigfannau'r nef. Os tonnau gawn a stormydd chwith, mae Duw o'n ti, ni foddwn byth. Credwn yn gryf down maes o law yn iach i'r lan, yr ochr draw. Diolch iddo. Nw'n ni sefyll i ganu.
Ni am ddarllen heno o'r llythyr at yr Hebreaid. Ni wedi cyrraedd ddegfed benod. Ac os ych chi'n ymweld â ni heno, ni wedi bod mewn adran hir, adran hiraf y llythyr mewn gwirionedd, sy'n delio gyda'r thema yma o'r arglwydd Iesu Grist fel yr archoffeiriad mawr. Nawr, mae'r adran ni'n edrych arno heno, penod 10, adnod 19 ymlaen i ddiwedd y benod, sef adnod 39. Mae'r adran yma mewn ffordd yn rhyw fath o bont. Okay? Mae'n cysylltu yr adran ddiwetha, yr thema yna o'r archoffeiriad, ac yn ein cyflwyno ni nawr i thema newydd mae'r awdur yn mynd i fod yn delio gyda fe, sef y syniad yma fod Iesu di agor ffordd newydd byw i ni. A'r ffordd newydd byw yma, mewn un ystod dyw e ddim yn newydd o gwbl, yw ffordd ffydd. Ac wrth gwrs, erbyn i ni gyrraedd penod 11, dyna lle mae'r ffocws yn dyfa, restr hir yna o arwyr y ffydd. A felly, mae'r adran yma, mae'n bont rhwng y ddwy thema, ond ar yr un pryd mae'n sefyll ar ei thraed ei hun. A mae dynnu yn yr adran fach yma felly, unwaith eto'r awdur yn annog, ond ar yr un pryd yn herio ac yn rybuddio ei ddarllenwyr. Wel, gadewch i ni ddarllen Hebreaid 10, dechrau yn adnod 19. Dyma air Duw. Felly, gyfeillion, dim hyder i fynd i mewn i'r cysygr drwy waed Iesu. Ar hyd ffordd newydd a byw, mae ef wedi ei hagor i ni drwy'r llen. Hynny yw, trwy ei gnawd ef. A chan fod gennym offeiriad mawr i Dduw, gadewch i ni nesau a chalon gywir mewn llawn hyder ffydd, a'n calonau wedi ei teinellu yn lân oddi wrth gydwybod drwg, a'n cyrff wedi ei golchi a dŵr glân. Gadewch i ni ddal yn ddi-wyro at gyffes ein gobaith, oherwydd mae'r hwn a roddodd yr addewid yn ffyddlon. Gadewch i ni ystyried sut y gallwn enyn yn ein gilydd gariad a gweithredoedd da, heb gefnu ar ein cyd-gynulliad ein hunain yn ôl arfer rhai, ond annog ein gilydd. Ac yn fwy felly, yn gymaint a'ch bod yn gweld y dydd yn dod yn agos. Oherwydd, os ydym yn dal i bechu yn fwriadol, ar ôl i ni dderbyn gwybodaeth am y gwirionedd, nid oes aberth dros bechodau i'w gael mwyach. Dim ond rhyw ddisgwyl brawychus am farn, ac angerdd tân a fydd yn difar gwrthwynebwyr. Os bydd unrhyw'n wedi diastyru cyfraith Moses, caiff ei ladd yn ddidrigaredd ar air 2 neu 3 o dystion. Ystyriwch gymaint llymach yw'r gosb a fernir yn heiddiant i'r hwn sydd wedi mathru mab Duw, ac wedi cyfrif yn halogedig waed y cyfamod y cafodd ei sancteiddio drwyddo, ac wedi difenwi ysbryd grasol Duw. Oherwydd fe wyddom pwy a ddwedodd, my fi piau dial, my fi a dalaf yn ôl. Ac eto, bydd yr arglwydd yn barnu ei bobl. Peth dychrynllyd yw syrthio i ddwylo'r Duw byw. Cofiwch y dyddiau gynt, pan fi i chwi wedi eich goleuo sefyll yn gadarn yng ngornest fawr eich cystuddiau.
Weithiau yn eich gwaradwydd a'ch gystuddiau yn cael eich gwneud yn soi i'r cyhoedd, ac weithiau yn gymdeithion i'r rhai oedd yn cael eu trin felly. Oherwydd cyd ddioddefasoch a'r carcharorion, a derbyniasoch mewn llawenydd ysbeiliwch meddiannau, gan wybod fod meddiant rhagorach ac arhosol yn eiddo i chwi. Peidiwch felly a thaflu eich hyder i ffwrdd, gan fod gwobr fawr yn perthyn iddo. Mae angen dyfal barhad arnoch i gyflawni ewyllus Duw a chymryd meddiant o'r hyn a addawyd. Oherwydd, yng ngeiriau'r ysgrythur, ymhen enid bach, fe ddaw yr hwn sydd i ddod a heb oedi. Ond fe gaiff fy un cyfiawn i fyw trwy ffydd. Ac os cilian ôl, ni bydd fe enaid yn ymhyfrydu ynddo. Eithir nid pobl y cilion ôl i ddistryw ydym ni, ond pobl a ffydd sy'n mynd i feddiannu bywyd. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i ganu emyn arall efo'n gilydd. Rhif 191. Dacw gariad, dacw bechod heddiw ill dau ar ben y bryn. Hwn sydd grif, hwn acw'n gadarn, pwy enilla yr ymgyrch hyn? Pwy sy'n mynd i ennill y dydd? Ein pechod ni neu yr arglwydd Iesu a'i gariad yn rhoi ei fywyd trosto ni? Wel, cariad, wel, ein perffaith gario'r dydd. Dryngaf i fyny i'r olewydd i gael gweled maint fy mai. Nid oes arall is yr wybren fan i'w weled fel y mai. Anwyl fy enaid yn o'n chwysu dafnau gwaed. Pechod greodd ynddo'r poenau, pechod roddodd arno'r pwn, pechod barodd iddo ochain, yn i'ch neidio, fy unig heiddiant i oedd hwn. O na welwn fore fyth, na phechwn mwy. Nawn ni sefyll i ganu. Ni weddio
efo'n gilydd. O arglwydd, ein Duw, i ni yn diolch i ti am dy gariad di tuag ato ni. I'r ffaith fod yr arglwydd Iesu wedi bod yn barod i ddod i'n plith ni, i fyw ac i farw drosto ni. Ni'n diolch fod wedi dod a wedi cael ei demptio a wedi cael ei wrthod a wedi diodde ym mhob ffordd. Arglwydd, ni'n meddwl amdano fe yng ngardd Gethsemane yn chwysu dafnau o waed, gymaint oedd ei ddychryn o'r hyn oedd i ddod. Ac eto mae'n dewis mynd i'r groes, dod yn felltith yn ein lle, a gadael i'w gnawd i gael ei rhwygo ar y groes. Mwyn agor ffordd, ffordd i ni, i fynd i fewn i dy bresenoldeb di. Arglwydd mawr yw ein diolch. Ac ni'n rhyfeddu, fel ni wedi clywed yn ein darlleniad ni, fod Iesu wedi gwneud hyn, wedi gwneud popeth yn ein lle ni. Ac yn rhoi'r cwbl i ni nawr trwy ffydd. Arglwydd, does dim byd gennym ni i'w gynnig a does dim byd sydd angen i ni i'w gynnig. Dim ond credu a derbyn. Arglwydd, ni'n diolch i ti am hyn. Ac arglwydd wrth i ni ystyried hynny. Fe ddylsyn ni fod yn cysau ein pechod ni. Y pechod yna gyrrodd yr arglwydd Iesu i'w groes. Arglwydd, diolch dod ti wedi'n hachub ni o'n pechod. Ac eto arglwydd i ni'n dyheu am fod yn fwy ac yn fwy sanctaidd, yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, mae dy bobl di yma heno yn dyheu o na welwn fore fydd na ffechwn mwy. Dyna'n dymuniad ni, dyna yw ein gobaith ni a'n dyheuad ni y dydd hwnnw, pan fyddwn ni yn gweld yr arglwydd Iesu fel y mae, ac y byddwn ni yn debyg iddo fe ym mhob ffordd. O arglwydd, helpa ni felly, cadwa ni rag bechu, cadwa ni rag syrthio, cadwa ni rhag cymryd dy gariad di a dy iachawdwriaeth di yn ganiataol. Arglwydd, cadwa ni rhag cymryd croes Crist a'i drin fel peth bach, ysgafn, dibwys. Na, arglwydd, am fy mea i dioddefodd yr arglwydd Iesu. Diolch am hyn. Dad, ni'n gofyn na i di'n cadw ni nawr fel dy bobl di, rag dychwelyd, fel moch yn dychwelyd i'r mwd a cwn yn dychwelyd at ei cyfog nhw, arglwydd. Cadwa ni rag anghofio cymaint rwy ti wedi wneud trosto ni. Dad, ni'n diolch i ti am y newid rwy ti wedi i weithio yn ein bywydau ni fel dy saint i arglwydd. Dyn ni ddim yr hyn i ni am fod, ni ddim yr hyn fyddwn ni, ond diolch bod ni ddim yr hyn oedden ni ar un adeg. Arglwydd, parhad o waith di yno ni. Ro dyfal barhad i ni. Cadwa'n golwg ni ar yr arglwydd Iesu Grist. A wneud i amlygu Crist yn ein bywydau ni a thrwy ein bywydau ni os gwelid i fod yn dda. Dad, maddau ni'n cyffesu arglwydd bod ni yn aml yn llithro ac i ni ddim yr hyn dylsyn ni fod arglwydd. Maddau ni am yr adegau hynny lle i ni falle wedi ymddwyn a wneud i siarad a di byw yn fwy tebyg i'r byd
nag i'r hyn ddylse fod yn wir am bobl dy deyrnas di. Arglwydd, maddau ni. Os gweli di fod yn dda. A sancteiddia ni. Os gweli di fod yn dda. Da, dyna'n gweddi ni am dy holl bobl di, pawb sydd yn cyffesu dy enw di. Arglwydd, pawb sydd yn dweud yn allanol i bod nhw yn bobl i ti ac yn dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, helpa nhw i fod yn eirwyr, i beidio rhagrythio, arglwydd, ac gad i'n bywydau ni, ddod â gogoniant i ti, os gweli di fod yn dda, cadwa dy blant i, cadwa dy eglwys di, arglwydd gwarchod dy enw mawr a da'n rhydedd di, os gweli di fod yn dda. A dad, wrth i ni feddwl am y testyn yma heno, meddwl am y darllenwyr gwreiddiol o falle yn dechrau cilio, yn dechrau troi ffwrdd, yn dechrau parhau, arglwydd, ni'n diolch am y gair yma, sydd yn ei galw nhw yn ôl. Ac arglwydd, ni'n meddwl am rai, falle, sy'n agos ato ni, a sydd ar hyn o bryd, wedi cefnu, arglwydd, a wneud i ddynyddio dy air di, i'w galw nhw yn ôl. A wneud i ddynyddio ni, dynyddio'n tyfodau ni, arglwydd, i'w hannog nhw, ac i apelio at nhw, ac i'w galw nhw yn ôl at y ti dy hun. Arglwydd, trwy garha. Ac os oes un ohono ni yma, falle'n barod yn ein calon ni wedi dechrau oeri, arglwydd gweithio yno ni, arglwydd deffro yno ni yn y cariad cyntaf yna, unwaith yn ragor. Da'r clyw ein gweddi ni am y pethau hyn. Ni'n dod gyda'n holl beichau, yn holl ofnau a phryderon ni, ac yn ei cyflwyno nhw i ti yn awr. Arglwydd, bydd gyda ni yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad nesaf. Rhif 52. Rwyf yma arglwydd wrth dy draed yn teimlo eisiau rhin dy waed. Rwyf yn dlawd a phwy a oer ond ti dy hun fy eisiau yn llwyr. Gwrthgilio nes, gwrthgilio rwy, os heb dy nerth, gwrthgilio fwy. Rwy'n blino ar dy gan yr byd a'i caru rwy fer hynny gyd. O, Iesu, fe reolwr mawr, nid felly caf y meiau lawr. Pam rwy ti cyhyd yn sefyll draw, pryd gwelwyd mwy o eisiaeth law. Claf wyf am deimlo gwaed yr oen, ond rhodio beinydd mewn rhyw boen. Does unrhyw eli ryddiachad yn unig Iesu, ond dy waed. A ni sefyll i ganu.
Os oes Beibl gyda chi, trowch fydd e'n help i chi i ddilyn wrth i ni edrych ar yr adran yna darllenon ni. A mae'r testyn yma sydd dan sylw heno, mae'n dod â ni nôl unwaith eto i ganol y mater. Prif reswm yr awdur dros ysgrifennu'r llythyr yma neu'r bregaeth estynedig yma. Chwan ni wedi gweld yn dyn ni sawl gwaith, mae prif thema'r llythyr yw fod Iesu yn ragori. Mae Iesu yn well na hwn a hwn a hwn a hwn. Ond y reswm pam fod yr awdur yn ysgrifennu yw achos fod y darllenwyr gwreiddiol mewn perygl o anghofio hynny. Oedd rhai ohonyn nhw o leia wedi dechrau troi i ffwrdd o'r Efengyl, troi i ffwrdd o'r arglwydd Iesu Grist, troi nôl at bethau eraill. A falle bod hynny'n digwydd am wahanol resymau. Yn sicr, oedd rai ohonyn nhw fel petai wedi bod yn gwynebu rhywfaint o wrthwynebiad ac erledigaeth oherwydd eu Cristnogaeth, a felly maen nhw'n dychwelyd yr pwyser, peer pressure yna i ddychwelyd at iddewiaeth. A mi'n siŵr oedd yna resymau eraill hefyd, pethau oedd yn temtio nhw'n ôl. Ond mewn gwahanol ffyrdd ac am ba bynnag reswm, ond nhw'n taflu i ffwrdd eu hyder nhw. Dyna mae'r awdur yn gweud fan hyn. Ond nhw'n taflu i ffwrdd y peth, yr unig peth, ond nhw'n gallu bod yn hyderus ynddo fe. A felly mae'r awdur wedi bod yn dod nôl at hyn. Os chi'n cofio, os chi wedi bod gyda ni wrth fynd trwy'r llythyr ni wedi gweld dro ar ôl tro, mae'n annog nhw, yn herio nhw, yn rybuddio nhw. Peidiwch gadael y pethau yma i fynd. Mae angen i chi ddal yn dyn iddyn nhw. Beth bynnag chi'n gwynebu, beth bynnag yw'r heriau, yr treialon, y temptasiynau, peidiwch twyllo'ch hun fod na rhywbeth gwell. Peidiwch meddwl fod dilyn Iesu Grist ddim werth e. Mae o werth e. A felly wrth i ni droi at yr adran yma, unwaith eto heno, ni'n cael ein atgoffa mae nid just geiriau gwag, os allai roi o fel yna, yw'r llythyr yma. Weithiau, neu falle wrth i ni fynd trwy'r llythyr yn ara deg fel hyn, chydig bach ar y tro, falle bod yna degau yn yr wythnosau a'r misoedd diwethaf yma, lle chi wedi teimlo, wel, fi'n gweld y darlun mawr, fi'n deall mwy am Iesu, a pwy yw e, a'i waith e, ond weithiau falle dwi ddim wedi bod yn amlwg beth yw'r cymhwysiad. So what fel petai. Ond ni'n gweld fan hyn bod yna gymhwysiadau clir. Mae'r hyn mae'r arglwydd Iesu Grist wedi ei wneud a'i gyflawni drosto ni, mae'n mynd i ddangos ei hun yn amlwg iawn yn ein bywydau ni. Nawr, be ni'n gweld yn yr adran yma, os Beibl dych chi, fel fi'n gweud, mewn ffordd mae rhyw fath o frechdan gyda ni. Okay? Neu bookends os chi eisiau, darlun bach yn wahanol. Ar y ddau ochr, dechrau ar diwedd, mae'r awdur yn dod â ni nôl at y syniadau mawr yma, canol yr Efengyl, sef cyfiawnhad trwy ffydd. Cyfiawnhad trwy ffydd yn aberth iawnol yr arglwydd Iesu Grist. Ac yna yn y canol, mae'n gweithio allan rai o goblygiadau hynny. Siwr mae hynny'n edrych yn ein bywydau ni. Felly, be fi eisiau gwneud? Fi eisiau dechrau gyda'r bookends neu'r bara yn y frechdan ac yna dod nôl i'r hyn sy'n y canol. Okay, so cyfiawnhad trwy ffydd. Mae'r awdur yn dechrau yr adran fach yma'n dydy trwy grynhoi rai o'r pethau mae wedi bod yn sôn amdanyn nhw dros y penodau diwetha. Felly gyfeillion, gan fod gennym hyder i fynd i mewn i'r cysygr ac yn y blaen. A chi'n sylwi be mae'n pwysleisio fan hyn? Mae'n pwysleisio
popeth mae'r arglwydd Iesu Grist wedi ei gyflawni drosto ni. Sut ni'n gallu dod at Dduw? Sut ni'n gallu mynd i fewn i'r cysegr yn hyderus? Sut ni'n gallu bod yn iawn a cael ein cymodi gyda Duw? Wel, mae'n dod trwy waed Iesu. Mae yn dod ar hyd ffordd mae wedi agor i ni. Trwy ei gnawd ef. Fe yw'r offeiriad mawr ar dydd Dduw. Fe yw'r un sydd yn rhoi calon gywir i ni. Fe yw'r un sydd yn ein glanhau ni o gydwybod ddrwg a'n gwneud ni'n lan tu fewn a thu fas. A sut ni'n derbyn y pethau yma i gyd mae wedi wneud? Wel, ni'n derbyn nhw mewn un ffordd yn unig, sef trwy ffydd. Nid ein gweithredoedd ni sy'n achub. Ni methu achub ein hunan. Dim ond Crist all achub, mae wedi cyflawni'r cwbl a mae'n rhoi'r cwbl i ni trwy ffydd. Ac yna, unwaith eto, ni'n cael yr un syniad yn dyn ar ddiwedd yr adran ddarllenon ni. Mae'r awdur yn dyfynnu yn dydi o lyfr Habakkuk, a mae'n dweud hyn oherwydd yng ngeiriau'r ysgrythyr, ymhen enid bach, fe ddaw yr hwn sydd i ddod, a heb oedi. Ond fe gaiff fy un cyfiawn i fyw trwy ffydd. Ni'n disgwyl am yr un sydd yn mynd i ddychwelyd. Yr un sydd wedi mynd i baratoi lle ar ein cyfer ni. Yr un sydd wedi gwneud popeth yn barod drosto ni. Ac sut ni'n derbyn hynny? Sut ni'n cael ein cyfiawnhau ger bron Duw? Wel, trwy ffydd. Ffydd o'r dechrau i'r diwedd. Yn i'w gallwn ni ddweud fod yr awdur fan hyn mewn ychydig o frawddegau yn crynhoi yr efengil i ni, yn dydy? Pethau fi'n siŵr bod lot o'n ni'n gyfarwydd gyda nhw. Ond dyma yw ganolbwynt yr efengil, yn dyfa. Bod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod i agor ffordd trwy ei waed, trwy roi ei gnawd, fod wedi ufuddhau i'r gyfraith a di ennill yr hawl i fynd i mewn ar ein rhan ni. Ac fod wedi roi ei fywyd yn aber trosto ni. A mae nawr yr un sydd wedi marw ac wedi atgyfodi a wedi esgyn, mae yn y nef ar ddeheular tad a mae'n mynd i ddychwelyd un dydd i gwblhau ei waith a casglu ei bobl at ei gilydd ac i rannu ei etifeddiaethau gyda ni. A sut ni'n derbyn trwy ffydd? Ffydd. Ond sut mae hynny'n edrych? Sut mae hynny'n edrych? Dyma'r ail bwynt. Fi eisiau tynnu'n sylw ni ato fe. Sut mae'n edrych? Nawr mae lot o bethau gallwn ni ddweud. Am sut mae'r bywyd yma, bywyd Cristnogol, bywyd o ffydd yn edrych. Ond mae'r awdur yn nodi tri pheth, yn dydy. Mae'n annog ei ddarllenwyr. Tair gwaith mae'n dweud yn dydy, gadewch, gadewch, gadewch. Mae rai yn cysylltu'r gadewchs yma gyda ffydd, gobaith a chariad. Na edrych chi feddwl am hynny a penderfynu drostoch eich hun. Ond beth yw'r anogaethau? Sut mae bywyd o gyfiawnhad trwy ffydd yn edrych? Wel, yn gyntaf i gyd, mae'n edrych fel hyn, gadewch i ni nesau, adnod 22. Ni'n nesau at Dduw. Wel, wrth gwrs, os yw wedi gwneud hyn i gyd, i trefnu ffordd i'n hachub ni, ac yr arglwydd Iesu wedi rhoi popeth mwyn agor y ffordd yma i ni fod yn iawn gyda Duw, os yw wedi gwneud hynny mwyn ein hachub ni, wel, wrth gwrs, mae eisiau ni fwynhau y berthynas yna. Dy'r arglwydd Iesu Grist ddim wedi diodde a marw a cyflawni'r gwaith yna mwyn i ni aros yn bell, aros yn ddieithriaid ac yn elynion i Dduw. Na,
felly mae'r awdur yn dweud, y peth cyntaf, os ych chi wedi cael eich cyfiawnhau trwy ffydd, chi'n mynd i nesau at Dduw yn hyderus yn yr hyn mae Crist wedi wneud. Ond mae'n ychwanegu at hynny. Yn dydy, mae'n sôn yn adnod 23, gadewch i ni ddal yn ddi-wyro at gyffes ein gobaith. Oherwydd mae'r hwn a roddodd yr addewid yn ffyddlon. Hynny yw, ni'n mynd i dyfu yn ein ffydd. Ni'n mynd i dyfu yn ein adnabyddiaeth o Dduw ac yn ein dealltwriaeth o'r gwirionedd. Mae yna gyffes i'n gobaith. Mae yna bethau mae Duw wedi datguddio amdano fe ei hun. Ac i ni nawr sydd wedi'n cyfiawnhau trwy ffydd, ni nawr sydd yn blant iddo fe, ni eisiau ei nabod yn well. Ni eisiau deall y pethau yma yn fwy. Dyma'r gwir. Dyma'r gwirionedd, a dyw ddim yn newid. Yr hyn mae Duw wedi datguddio, yr un mor ddigyfnewid a fe ei hun, a felly ni eisiau glynu wrth hynny. Ac yna, mae'n y drydydd peth yn does. Mae'n dweud, adnod 24, gadewch i ni ystyried sut y gallwn enyn yn ein gilydd gariad a gweithredoedd da. Heb gefnu ar ein cyd gynulliad ein hunan yn ôl arfer rhai, ond annog ein gilydd. Ac yn fwy felly'n gymaint a'ch bod yn gweld y dydd yn dod yn agos. Mae angen ffydd bersonol mwyn i berson cael ei cyfiawnhau ger bron Duw, ond yw'r bywyd yma. Y bywyd yma, person sydd wedi ei cyfiawnhau drwy ffydd, dyw e ddim yn cael ei fyw in isolation, yn ynysig, wedi dorri ffwrdd oddi wrth eraill. Na, gallai ddim. Ni wedi cael ein achub i fod yn rhan o gorff Crist, yn rhan o deulu Duw, neu fel mae'n gweud yn adnod 21, tŷ Dduw. Ni'n bobl i'r arglwydd nawr, gyda'n gilydd, a felly ni angen annog ein gilydd. Ac os chi eisiau annog eraill, chi angen bod gydag eraill. Mae'n amlwg oedd rai ohonyn nhw wedi dechrau stopio hynny, ond i ddod at hynny eto mewn moment, ond yr unig ffordd ni'n mynd i allu byw y bywyd yma mae Duw wedi drefnu ar ein cyfer ni, os ni'n gwneud hynny fel rhan o'i bobl, mewn cymdeithas, cyson, reolaidd, gyda ei bobl e. Dyna'r math o fywyd byddwch chi'n disgwyl. Mae yna fwy o bethau gallwn ni ddweud. Ond dyna'r math o fywyd byddwn ni'n disgwyl i weld gan rywun sydd wedi ei cyfiawnhau trwy ffydd yn aberth Crist. Os ydyn nhw wir yn gweld bod yr arglwydd Iesu wedi gwneud y cwbl ond ni ddim yn gallu gwneud drosto fi fy hun. Os ydyn nhw wir yn gweld mae dyna'r unig ffordd i bod yn iawn gyda Duw, By nhw'n glynu wrth yr arglwydd, a by nhw'n glynu wrth ei air a'r cyffes yma, a by nhw'n glynu wrth yr eglwys. Nawr fydd yna lan a lawrs, ond bydd e'n trendio lan. Hynny yw, bydd yna ddyfal barhad. Bydd y rai sydd wedi credu yn dyfal barhau hyd y diwedd. Nawr wrth gwrs, mae gennych chi bobl sydd yn cyffesu Crist, ond dyw eu bywydau nhw ddim yn edrych fel hyn. Falle oedd yn edrych fel hyn ar un adeg, ond mae yna rhywbeth wedi newid. Ac yn achos y darllenwyr greiddiol fan hyn, mae'n amlwg bod hynny'n wir amdanyn nhw, a mae'r awdur yn gweld hynny fel beth peryglus. Fel rhywbeth mae eisiau rhybuddio nhw ohono fe. Rhywbeth mae eisiau galw nhw yn ôl oddi wrtho fe. So nes i meddwl chydig yn fer am sut mae y bywyd yma fod i edrych. Wel, sut dyw e ddim yn edrych te? Sut dyw e ddim yn edrych?
Wel, gallwch chi ateb hwnna'n rwydd yn gallwch chi. Mewn ffordd y gwrthwyneb. Fod y pethau ni wedi sôn amdano nhw yn barod yn diflannu. Mae yna bach o slippery slope posibl yn does. Chi'n gallu gweld yn digwydd, falle bod chi yn ymwybodol ohono fe'n digwydd. Falle bod e'n dechrau, dwi ddim yn dechrau gyda gwadu Duw a troi cefn ar Dduw. Na, mae'n dechrau gyda stopio cyd gyfarfod. Mae'n drawiadol yn dweud, mae'n nyr ffordd, mae'r awdur yn, y peth diwethaf mae wedi bod yn sôn am, peidiwch roi'r gorau i gyd gyfarfod, fel mae rai yn barod wedi dechrau gwneud. Fel arfer, neu'n aml iawn, dyna sut mae'n dechrau. Ddim yn mynd i fynd i'r capel heddi. Ddim yn mynd i fynd i'r oedfa, y cyd gynulliad y saint heddi. Ddim heno. Fi ddim yn mynd i fynd i'r cwrdd gweddi yr wythnos yma. Fi ddim yn mynd i fynd i'r amser paned neu paned a sgwrs neu beth bynnag arall. Fi ddim yn mynd i dreulio amser gyda Christnogion eraill. Fi'n rhy brysur. Mae bethau eraill gen i ymlaen. Falle just ddim yn teimlo'r awydd i wneud. Mae'n gallu digwydd yn hynod o sydyn. Pobl oedd ar un adeg yn glir ac yn gadarn ac yn gynnes yn ei ffydd nhw ac yn frawychus o gyflym. Mae yna rhywbeth di newid ac maen nhw'n gymysglyd a maen nhw'n gwyro a maen nhw'n oeri. A maen nhw'n dechrau, ddim jyst bod nhw'n ddim nawr yn dod i'r cyd gynulliad, ond yna maen nhw'n dechrau amau a dechrau cwestiynu yr hyn mae Duw wedi ddatguddio. Dyn nhw ddim mor siŵr am hyn. Ydyn ni wir yn gallu gwybod? Fi'n derbyn hwn, ond ddim hwn. Mae yna syniadau da fan hyn, ond allai ddim derbyn hyn. Ac yna cyn i chi droi rownd, maen nhw'n gwadu'n gyfan gwbl. Mae'n digwydd. Oedd e'n digwydd fan hyn. A felly mae'r awdur yn rhybuddio. A mae'r rhybuddion yn rai difrifol. Ni wedi gweld hyn yn barod yn dini. Mae'r tensiwn yma. Achos ar y naill llaw, ni'n dweud fod rhywun sydd wedi ei cyfiawnhau drwy ffydd yn gyfiawn ger bron Duw. A sdim byd yn gallu newid hynny. Os mae Duw yn cyhoeddi rhywun yn gyfiawn ac yng Nghrist, wel, dyn nhw'n methu colli hynny. Ond, ar yr un pryd, fel fi wedi awgrymu'n barod, prawf gwir ffydd yw dyfal barhad. Ac fel ni wedi gweld yn gynt yn y llythyr, mae pobl weithiau'n gallu twyllo eraill, maen nhw weithiau hyd yn oed yn gallu twyllo eu hunan. A felly, ni'n gorfod cymryd y rybuddion yma o ddifri. Mae yna rai pobl, a falle bod nhw yn ymddangos yn allanol, fel petai nhw yn credu'r pethau yma. Ond mae eu gwybodaeth nhw o Dduw yn rhywbeth sydd yn y pen yn unig. Rhywbeth ar y tu allan yn unig. Dwi ddim yn y galon. A dros amser bydd hynny yn dangos ei hun. Ac un o'r ffyrdd amlyca, neu sicra fydd e'n dangos ei hun, yw fod y person yn pechu yn fwriadol. Mae'r awdur yn gweud rhywbeth trawiadol yn dydi yn adnod 26. Oherwydd os ydym yn dal i bechu yn fwriadol ar ôl i ni dderbyn gwybodaeth am y gwirionedd, nid oes aberth dros bechodau i'w gael mwyach. A mae'n arbennig o drawiadol pan chi'n cymharu gyda be wedodd e nôl yn adnod 18. Nawr, lle cael meddeiant am y pethau hyn, nid oes angen offrwm dros bechod mwyach. Hynny, os chi'n trystio yn aberth Crist, dim angen aberth arall. Ond be mae'n dweud nawr yw, os oes ydych chi rhywun sydd wedi clywed y pethau hyn, a fel petai wedi derbyn a cyffesu'r pethau hyn, ond sydd yna yn dal ati i bechu'n fwriadol,
Wel, pa aber sydd ar ôl i rywun fel na? Nawr, ni'n gorfod pwysleisio fan hyn, dyw'r awdur ddim yn sôn am y profiad yna mae pob Cristion yn ei gael o lithro i bechod. Does na ddim un Cristion sydd yn byw bywyd perffaith. Yr unig un sydd erioed wedi byw bywyd perffaith yw yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni'n gyfiawn ynddo fe, ond yn ein bywydau ni ar y ddaear yma, i ni'n llithro. A nid sôn am hynny mai yr awdur fan hyn. Pan mae'n sôn am pechu yn fwriadol, be mae'n disgrifio yw patrwm o fyw. Pechod cyson. Pechod beiddgar. Pechod cyhoeddus. Pechod lle mae rhywun yn mynd yn erbyn eu cydwybod, ac fod nhw'n gwybod os nhw ddim gwneud y peth, maen nhw'n gwneud e anyway. Pechod lle dyw'r person ddim hyd yn oed yn teimlo cywilydd, fod nhw'n gwybod bod yn anghywir. Pechod lle dyw'r person yna ddim yn barod i gael ei cywiro na chwaith i edifarhau. Person sydd efallai yn cymryd y syniad o gyfiawnhad trwy ffydd yn gyniataol. Mae'n y berygl o hynny yn does. Person yn meddwl yw hunan, wel, mae ffydd gen i, felly sdim ots rwy'n fi'n byw. Fi wedi cael fy nghyfiawnhau, so sdim ots os i fi'n pechu. O na, os yw person yn ymddwyn ac yn meddwl fel yna, dyn nhw ddim di deall, ydyn nhw, ddim o gwbl. A mae'r awdur yn gweud, oedd yr un peth yn wir yn yr Hen Testament. Chi'n gweld oedd yr aberthau yn yr Hen Testament, rai ni wedi bod yn meddwl amdano nhw'n ddiweddar, dydd y cymod ac yn y blaen. Yn benna, oedd y pethau yna ar gyfer pechodau anfwriadol. Hynny yw, y pechod yna, oedd pobl ddim eisiau, ddim yn trial i cyflawni, ond ni yn ffeindio'n hunan yn cyflawni o ddydd i ddydd. Ddim pechodau beiddgar. Achos fel mae yr awdur yn gweud, os bydd unrhyw un adnod 28, os bydd unrhyw un wedi diastyru cyfraith Moses, caiff ei ladd yn ddidrygaredd ar air 2 neu 3 o dystion. Hynny, os ych chi'n torri'r gyfraith mewn ffordd oedd yn dangos, fi ddim eisiau dilyn yr arglwydd. Fi ddim eisiau bod yn rhan o'i gyfamod Os ych chi'n torri'ch hunan i ffwrdd, wel, o'ch chi'n cael eich torri i ffwrdd ac yn gwynebu canlyniadau hynny. A mae'r un peth yn wir yn yr eglwys. I ni'n arfer beth sy'n cael ei alw yn ddisgyblaeth eglwysig. Mae'n y ddisgwyliadau fod Cristion, rhywun sydd yn dweud bod nhw'n blentyn i Dduw a wedi ei cyfiawnhau trwy ffydd, mae'n y ddisgwyl bod nhw'n byw mewn ffordd penodol. Bywyd o efuddod. Efuddod am herffaith, ond efuddod cynyddol. Ac efuddod maen nhw'n ceisio i wneud yn y nerth mae Duw yn ei roi. A felly, os ydych chi Cristion, yn ei aelod o eglwys, a maen nhw'n byw mewn ffordd sydd yn pechu yn fwriadol, ac ar ôl i rywun pwyntio hynny allan, dyn nhw ddim yn edifarhau a ddim yn newid ac yn trial delio gyda'r peth, yna mae'r Testament Newydd yn dweud bod ni fod i'w torri nhw allan o'r eglwys. Chi ddim yn cael bod yn aelod o'r eglwys. Chi ddim yn mynd i gael dod at swper yr arglwydd. Ni'n mynd i garu chi, a ni'n mynd i parhau i gael perthynas gyda chi, ond ni eisiau chi fod yn glir, mae'r ffordd i chi'n byw yn dangos bod chi ddim yn dilyn yr arglwydd. A falle bydd rhywun yn dweud, wel, mae hwnna'n swnio'n galed, yn swnio'n gas, ddim yn garedig iawn. Ac y pwynt yw, mae angen i'r bobl yna i weld y perygl maen nhw ynddi. Dyna mae'r awdur yn trial gwneud fan hyn. Drychwch ar y ffordd mae'n disgrifio rhywun sydd wedi clywed yr efengyl, a falle ar un pwynt wedi
cyffesu bod nhw'n credu'r efengil, ond yna wedi troi cefn. Mae fel petai nhw wedi mathru mab Duw. O ti'n gweud bod ti'n caru yr arglwydd Iesu Grist, na throi ei fywyd dros ti, ond nawr ti'n tramplo arno fe. Ti'n sefyll arno fe, yn trino fel domat. Mae'n mynd mlaen i ddweud wedi cyfrif yn halogedig waed y cyfamod y cafodd ei sancteiddio drwy ddo. O ti'n gweud ar un adeg mae'r gwaed yna nath Iesu ei dywallt ar y groes yw'r unig ffordd i berson fod yn iawn gyda Duw. A nawr ti jyst yn trino fel peth ddiwerth. Mae'n dweud wedi difenwi ysbryd grasol Duw. O ti'n gweud ar un adeg, dy fod ti angen yr ysbryd glân. Dy fod ti eisiau i'r ysbryd glân i weithio ono ti, dy achub di ac i dy sancteiddio di. A nawr ti'n ymddwyn fel petai ddim y fath beth ag ysbryd glân. A mae'n ddifrifol. Mae'n mor ddifrifol. Achos yr arglwydd sydd yn barnu. A fel mae'r awdur yn dweud yn adnod 31, peth dychrynllyd yw syrthio i ddwylo'r Duw byw. Mae'n beth dychrynllyd. A ni ddim eisiau neb i wynebu hynny. Ac os oes rhywun mewn perygl o wynebu hynny, y peth lleia caredig gallwn ni wneud os ydyn nhw'n gweud, o na, ti'n iawn, ti'n ffain, pa'i becso. Na, ni dal yn caru nhw, ond y ffordd mwyaf ni gallu caru nhw yw trwy, fel mae'r awdur yn gwneud fan hyn, rybuddio nhw. Mae'r ffordd ti'n ymddwyn yn union fel unrhyw anghredadyn arall, a felly ti'n gwynebu'r hyn mae unrhyw anghredadyn arall yn ei wynebu. Mae'n ddifrifol, ond dwi ddim yn anobeithio. Achos fel ni wedi gweld yn barod yn y llythyr, mae'r rybuddion yma sydd yn ddifrifol, maen nhw yna am reswm. Achos dyma un o'r ffyrdd mae Duw yn defnyddio mwyn ein galw ni yn ôl. Os mae'n gweld ni fel petai ar ochr y dibyn, dyma un o'r ffyrdd mae'n defnyddio i ddod â ni yn ôl ato fe ei hun. Mae Paul yn ysgrifennu yn ei ail lythyr at Timotheus, os allai jyst darllen yn gyflym, yn yr ail benod. Mae'n dweud hyn. Yn adnod 25, mae'n dweud bod eisiau ni ymddwyn yn addfwyn wrth ddisgyblu y rhai sy'n tynnu'n groes. So mae yna ddisgyblu, mae yna gwiro, mae yna herio, ond ni'n gwneud hynny'n addfwyn oherwydd pwy a wyr. Na fydd Duw rhyw ddydd yn rhoi iddynt edifeirwch i ddod i ganfod y gwirionedd, ac na ddont yw pwyll a dianc o fagl y diafol, yr un a'i rhwydodd a'i caethiwo i'w ewyllus. Na ni wedi gweld so mae fod i edrych, ni wedi gweld sut yw e ddim fod i edrych. A falle heno fod yna rhywun am eich cydwybod chi falle yn teimlo'n anghyfforddus. Falle bych chi'n poeni, wel ydy hwn yn disgrifio fi, ydy hwn yn wir o gwbl amdano fi. A felly i orffen yn fyr, beth ddylsyn ni'n neud, neu lle ddylsyn ni edrych? Os y'n ni'n poeni bod ni wedi oeri neu cefnu ac mewn perygl fel hyn, lle ddylsyn ni edrych? Wel, wrth gwrs, yn y lle cyntaf, ni'n edrych at yr arglwydd Iesu. Ni'n edrych at y bookends yna glywon ni amdano nhw yn gynharach. Ni'n mynd nôl at yr arglwydd Iesu a'r hyn mae wedi wneud drosto ni a'r ffaith bod e'n rhoi hynny i ni trwy ffydd. Ond fel mae'r awdur yn nodi fan hyn, i ni hefyd yn gallu edrych yn ôl ac ymlaen yn ein profiad ni. Ydych chi sylwi hynny?
Be mae'n gwneud yn adnod 32? Ar ôl y geiriau dychrynllyd yna, peth dychrynllyd, okay? Chi ddim eisiau gwynebu hwn, Hebreaid, peth dychrynllyd yw syrthio i ddwylo'r Duw byw. A be mae'n gwneud wedyn, adnod 32, cofiwch. Mae'n dweud, edrychwch nôl. Cofiwch y dyddiau gynt pan fi I chwi. Wedi eich goleuo, sefyll yn gadarn yng ngornest fawr eich gystuddiau. Mae'n dweud, cofiwch nôl i'r dyddiau cynnar yna. Cofiwch nôl i'r sêl oedd gyda chi. Cofiwch nôl i'r cariad cyntaf yna oedd gennych chi at yr arglwydd Iesu Grist. Cofiwch beth o'ch chi'n barod I wynebu a'i ddioddau. Falle bod pobl yn erlyd chi nawr, ond o bnadeg o'ch chi ddim yn meindio hynny. Oedd na erledigaeth o'r blaen, ac o'ch chi'n barod I dalu'r pris. O'ch chi hyd yn oed yn barod I ddioddau gyda pobl eraill. A mynd gyda nhw, pan o'n nhw'n dioddau. Cofiwch hynny. Mae'n beth da I ni'n wneud hefyd. Os oes yna rhywbeth yno ni, hen yma sydd yn caledu yn erbyn yr arglwydd, cofiwch. Cofiwch yr hyn, y cwbl mae wedi wneud drostoch chi. Yn eich plentynod a'ch magwraeth a'r ffordd mae wedi trefnu'ch camau chi a cofiwch mor amyneddgar oedd tuag atoch chi a cofiwch, fel glywon ni bore yma, sut nath agor eich clustiau chi a cofiwch y ffordd nath gyffwrdd eich calon chi. Cofiwch ar adegau yna lle oedd mor amlwg ar waith yn eich bywyd chi. Cofiwch y newid nath yno chi. Ni gallu edrych nôl, ond yr anolgaeth hefyd yw I edrych ymlaen yn dyfa. Pam o'n nhw'n barod I wynebu'r pethau hyn? Wel, achos o'n nhw ar y pryd yn edrych ymlaen. Mae'n dweud yn dydy, adnod 35. Peidiwch felly a thaflu eich hyder I ffwrdd, gan fod gwobr fawr yn perthyn iddo. Mae angen dyfalbarhad arnoch I gyflawni ewyllus Duw a chymryd meddiant o'r hyn a ddawyd. Ac yn gynt mae wedi sôn bod nhw wedi dioddef y pethau yna gan wybod fod meddiant ragorach ac arhosol yn eiddo I chwi. Ond nhw'n cofio hynny ar un adeg, ond nhw'n gwybod hynny, ond nhw'n edrych ymlaen I hynny ar un adeg, mae nid y bywyd yma yw'r peth pwysica. A mae nid be mae pobl eraill yn meddwl amdano chi yw'r peth pwysica. A nid y ffordd mae pobl yn trin chi. Hynny yw, gallen nhw gymryd eich arian chi, gallen nhw gymryd eich eiddo chi, gallen nhw gymryd eich iechyd chi, gallen nhw gymryd popeth, ond dyn nhw ddim yn gallu cyffwrdd ar yr hyn oeddech chi'n gobeithio amdano fe. Cofiwch yr hyder yna, edrychwch ymlaen eto. Rwch eich gobeith eto yn yr etifeddiaeth dragwyddol yna sydd yn disgwyl amdano ni. Peidiwch a thaflu eich hyder I ffwrdd. Mae eisiau ni'n neud yr un fath. Ni'n cofio nôl i'r ffordd mae'r arglwydd wedi gweithio yn y bywydau ni ac edrych ymlaen. Edrych ymlaen. Falle bod y dyddiau ni'n byw yn nhw yn anodd, yn dywyll, yn boenus. Nid dyma'r diwedd. Ac os ych chi'n taflu eich hyder chi ffwrdd, beth sydd â chi ar ôl? Dim. A felly daliwch gafael i'r gobaith yna sydd wedi bod arnoch chi. Y gobaith sydd gennych chi I am eich bod chi wedi cyfiawnhau trwy ffydd yn aberth yr arglwydd Iesu. Diolch iddo. Amen. Amen. Gawn ni weddio. Arglwydd ni'n diolch I ti am y gwirioneddau mawr a rhyfeddol sydd gennym ni yn dy air di. Ac yn diolch fod yr athrawiaeth yma o gyfiawnhad trwy ffydd. Mae yna o'r dechrau i'r diwedd. Mae yma reit yng nghanol y llythyr hwn arglwydd. Ni'n diolch eto am y ffordd I ti wedi trefnu mwyn ein hachub ni. Da, ni'n gweddio byddwn ni yn byw bywydau sydd yn dy blesio di.
yn byw allan yr gobaith yma sydd gennym ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd a wneud i'n cadw ni. Cadw ni rag y pechu. Os gweli di fod yn dda. Ac os oes unrhyw un ohono ni sydd yn crwydro, yn dechrau crwydro arglwydd, falle'n teimlo'n bell iawn oddi wrtho ti. Arglwydd, helpa ni. Helpa ni edrych at yr arglwydd Iesu Grist. Helpa ni edrych at ein profiadau yn hun. Ac arglwydd, i weld mae dim ond yng Nghrist mae unrhyw obaith gennym ni. Da derbyn ein mawl ni am diolch yn ei enw. Amen. Wel, wrth i ni orffen ein hoedfa ni, wrth i ni fod yn meddwl gadael y lle hwn a gwynebu wythnos newydd. Diolch fod yr arglwydd yn ein dawl ni yn dyn. A fi ffydd yn bygwth ffoi arglwydd dawl fi'n dyn. Pan bod tentiwr bron am troi arglwydd dawl fi'n dyn. Ac ymlaen, nhw'n i sefyll i ganu. For
Nawr iddo ef, sydd ar gallu ganddo i'ch cadw rhag syrthio. Ach gosod, yn ddifau a gorfoleddus ger bron ei ogoniant. Iddo ef, yr unig dduw, ein gwaredwr, trwy Iesu Grist ein harglwydd, y byddo gogoniant a mawr hydy, gallu ac awdurdod, cyn yr oesoedd ac yn awr a byth bythoedd. Amen.